ပြောင်းလဲသွားတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့တတ်တာမှာလေပို့ပြီးတော့အသက်ရှင်နေအရာမှာအဓိပ္ပာယ်ရှိလာတယ်လို့ကျွန်မခံစားရတယ်ကျွန်မတို့ဟာလောကနိုင်ငံသားတွေမဟုတ်ပါဘူးကျွန်မတို့ဟာ ဖျားခင်ကောင်းကင်နိုင်ငံသားရိဖြစ်တယ်အဲ့မဲ့မြေကြီးမှာနေတဲ့အခါမှာကောင်းကင်နိုင်ငံသားဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျမတို့သိပြီးတော့နားမလဲကြအောင်ငါတို့ကမြန်မာနိုင်ငံသားပဲငါတို့ကဒီလောကမှာနေထိုင်တဲ့လောကနိုင်ငံသားပဲဆိုပြီးတော့ကျမတို့ကထင်ကြတယ်ဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ကကျမတို့ကိုမြေကြီးမှာနေစမှာပဲလေကောင်းကင်နိုင်ငံသားဖြစ်အသက်ရှင်စေခြင်းတယ်အဲ့ဒီအသက်တာမှာဘယ်လိုမျိုးအသက်ရှင်နို
လိုအပ်တယ်။ယေရှုခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်မြေကြီးကိုသူလာတဲ့အခါမှာသူအဓိကဟောတဲ့တရားကနာယောကငင်းချင်းကြောင့်ယေရှုဟောတာမဟုတ်ဘူး။ယေရှုအနာယောကငင်းချင်းလုတ်ပါတယ်လက်တွေ့လုတ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ယေရှုဟောတဲ့အဓိကတရားဟောချက်ကအနာယောကငင်းချင်းကြောင့်မဟုတ် deliverance အကြောင်းလည်းမဟုတ်ယေရှုက deliverance တွေလည်းလက်တွေ့လုတ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူအဓိကဟောပြောတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တရားဟောချက်ကနိုင်ငံတော်နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းဖြစ်တယ်။ယေရှုဟာတပည့်တွေကိုလည်းနိုင်ငံတော်နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်။တောင်ပေါ်ဒေသမှာလူအများကိုဟောပြောတဲ့အခါမှာလည်းနိုင်ငံတော်နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်။သူတရက်မှာကောင်းကင်တက်ကြွသွားခါနီးတဲ့အခါမှာလည်းတမန်တော်ဝိထုကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တမန်တော်ဝိထုအခန်းကြီး1အငယ်တော့ကျမတို့နှစ်မှာကျမတို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အထက်သို့ဆောင်ယူတော်မူခြင်းကိုခံတော်မူသမျှတို့ကိုထုတ်ဖော်၍အထက်ကျမ်းစာကိုငါစီရင်ရေးထားပါပြီ။အသေးခံတော်မူပြီးလင်တမန်တော်တို့အားအရက်၄၀ပတ်လုံးကိုကိုကိုပြ၍ဖျားသခင်ဤနိုင်ငံတော်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောအရာတို့ကိုမိတ်မွတ်တော်မူလျက်မိမိအသက်ရှင်ပြီးအကြောင်းကိုခံခန့်သောတတ်သိအများဖြင့်ပြတော်မူ၏။အာမင်အဲ့တော့ဒီမှာယေရှုခရစ်တော်ဟာသူကောင်းကင်တက်ကြွသွားခါနီးတဲ့အခါမှာလေရက်40လုံးလုံးလူတွေကိုသူတရားတွေထမြောက်တဲ့အခါမှာထင်ရှားပြတယ်အဲ့ထင်ရှားပြတဲ့ရက်40လုံးမှာဘာအကြောင်းကိုပြောလဲဆိုရင်ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်အမြေကြီးမှာကလေးကကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ရဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ကနားလေဖို့လို့ယေရှုကပြောတာဖြစ်ပါတယ်နော်အကယ်လို့ကောင်းကင်နိုင်ငံရောက်မှကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်းကိုနားလေဖို့လို့ရဲဆိုယေရှုကပါဇက်ညောင်းခံပြီးတော့မြေကြီးမှာနေတဲ့အချိန်မှာပြောစရာမလိုပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲ?တနေ့မှာသူတို့တိရမယ့်အရာကောင်းငင်ရောက်ရင်တော့ကောင်းငင်နိုင်ငံအကြောင်းကတိပြီလေ။အဲ့ဒီရောက်ရင်သူတို့သင်ပေးလို့ရပြီ။ဒါပေမဲ့ယေရှုကအဲ့လိုမျိုးရည်ရွယ်ချက်နဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့မြေကြီးမှာနေကလေးကပင်လေ။ဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အကြောင်းကိုလူတွေကိုတိစေခြင်းနဲ့ဒီအကြောင်းကိုတိမှပဲလူတွေဟာမြေကြီးမှာအသက်ရှင်ရခြင်းရဲ့အဓိပ္ပာယ်သူတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့အခွင့်အာဏာသူတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့ဖျားသခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုကောင်းကောင်းသဘောပေါက်မှာဖြစ်တယ်။ဒါကိုယေရှုနားလေတဲ့အတွက်ကြောင့်ယေရှုကဒီမြေကြီးကိုသူလာတဲ့အချိန်မှာနိုင်ငံတော်နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းကိုအဓိကပြောသွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့မြင်ရတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်အနေနဲ့ခရစ်တော်ရဲ့သရိုးသမီးအနေနဲ့လည်းဒီသတင်းကိုကျွန်တော်တို့ကနားလေဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာမှာလည်းအဲ့ဒီနိုင်ငံတော် mindset နဲ့ kingdom mindset နဲ့အသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်အာမင်အဲ့တော့ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့နော်ဒီဟောပြောခဲ့တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တွေထဲကနေပြီးတော့နိုင်ငံတော်နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းတွေကိုဒီနေ့မှကျွန်မတို့အတူတကွလေ့လာသွားကြမှာဖြစ်တယ်ဒီနေ့မှာကျမအဓိကကြည့်ချင်တဲ့ရှုထောင့်ကတော့ဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကိုယုံလုံးဖော်ကြည့်ခြင်းဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ယုံလုံးဖော်ကြည့်ခြင်းလို့ကျမပြောတဲ့အခါမှာကျမတို့နှုတ်ကပတ်တော်တွေကနေပြီးတော့ဖျားသခင်နိုင်ငံတော်ကဘယ်လိုလဲဆိုတာကိုကျမတို့အကြမ်းဖြင့်ပေါ့နော်အကြမ်းဖြင့်အချို့အပိုင်းတွေလည်းအသေးစိတ်သွားတာရှိမယ်။ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဖျားသခင်နိုင်ငံတော်ကဘယ်လိုလဲဆိုတာကိုကြမ်းချက်တွေအားဖြင့်တော်လကောင်ကျမတို့နှုတ်ကပတ်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဖော်ပြခြင်းအားဖြင့်တော်လကောင်ကျမတို့မြင်ရအောင်ကြည့်မှာဖြစ်တယ်။ဖျားခင်နိုင်ငံတော်ကဘာလဲဆိုတော့ကျမတို့သဘောပေါက်မှပဲဘလို့အသက်ရှင်ရမလဲဆိုတော့ကျမတို့သဘောပေါက်မှဖြစ်တယ်။အာမင်အဲ့တော့ဖျားခင်နိုင်ငံတော်ကဝိညာဉ်ရေးရနေပေဖြစ်ပါတယ်။ဖျားခင်နိုင်ငံတော်ကမြင်ရတဲ့နိုင်ငံမဟုတ်ဘူး physical တို့ထီလို့ရတဲ့နိုင်ငံလက်ညှိုးထိုးပြလို့ရတဲ့နိုင်ငံမျိုးမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်။ဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကဝိညာဉ်ရေးရနေပေဖြစ်တယ်။တော့ဒါကြောင့်မလို့လူချို့တွေကဖျားခင်နိုင်ငံတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားမလည်ဘူးစိတ်မဝင်စားဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့မမြင်ရလို့ဖြစ်တယ်။ဒါမဲ့ညီကောင်မောင်မတင်းနေကျမကတော့နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့်သိတယ်ဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ဆိုတာရှိတယ်။ဖျားသခင်နိုင်ငံတော်ဆိုတာက
ဒီမြေကြီးမှာเนาะယေရှုခရစ်တော်ကလာပြီးတဲ့အခါကျမတို့ကိုယွေးနောက်ကဲ့သို့ရောက်ပြီးတော့ ဒီမြေကြီးမှာเนาะယေရှုခရစ်တော်ကလာပြီးတဲ့အခါကျမတို့ကိုယွေးနောက်ကဲ့တင်ပြီးတော့ဖယားခင်နိုင်ငံသားတွေဖြစ်စေတယ်ဖြစ်စေယုံနာမကောက်ကျမတို့ကိုဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ရှင်ဘုရင်မျိုးယစ်ဘရဟိအမျိုးဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်ပြီးခဲ့တဲ့အင်္ဂါနေ့ကလည်းကျမဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသေးစိတ်ပြောခဲ့တယ်ရှင်ဘုရင်အမျိုးကင်းလီအနွိုင်းတင်းတဲ့ယေရှုကကျမတို့ကိုပြန်လဲပြီး
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝကိုရှင်ဘုရင်ကဲ့သို့အုပ်ဆိုးရမယ်။ Amen. ရှင်ဘုရင်တယောက်ကဲ့သို့မတ်တည့်ရပြီးတော့ကျမတို့ဟာကျမတို့ရဲ့အခုဒီနေ့ကယ်တင်ခြင်းရတယ်ဆိုရင်ဒီနေ့ကနေစပြီးတော့ကျမတို့တနေ့ယေရှုစီကိုပြန်မသွားမချင်းအဲ့ဒီမြေကြီးပေါ်မှာကျမတို့အသက်ရှင်နေရမှာကျမတို့ရှင်ဘုရင်ကဲ့သို့နိုင်ငံတော်ကိုတည်ထောင်နေရမယ်နိုင်ငံတော်ကိုကျယ်ပြန့်စေရမယ် ဘာနဲ့တူလဲဆိုလို့ရှိရင်အချို့နိုင်ငံတွေကိုလိုနီချဲ့တယ်လို့ပဲကိုလိုနီချဲ့တယ်ဆိုတာသိရမလားသူတို့နိုင်ငံတွေပြီးတော့အခြားနိုင်ငံကိုသွားပြီးတော့သိမ့်ပိုက်တာဒီလိုပဲကျမတို့ဒီလဲပဲလောကနိုင်ငံကိုခရစ်တော်ရဲ့နိုင်ငံတော်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်သိမ့်ပိုက်ဖို့ရန်ကျမတို့ဟာလှုပ်ဆောင်နေသောရှင်ဘုရင်အမျိုးတွေဖြစ်တယ် Hallelujah. အဲ့တော့ကျမတို့ဒီနိုင်ငံတော်တည်ထောင်ပါစေသောအလိုတော်ဒီကောင်းကင်ဘုံ၌ပြည့်စုံကဲ့သို့မြေကြီးဘုံ၌ပြည့်စုံပါစေသောဆိုတာကျမတို့ကိုဖခင်ကနိုင်ငံတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်ဒီနေရာမှာလဲပြောပြထားတာဖြစ်တယ်။ဒါကျမတို့ရဲ့အရင်ဦးဆုံးစုတောင်းချက်ဖြစ်ရမယ်။ကျမတို့ကျန်တဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုစုမတောင်းခင်မှာနိုင်ငံတော်ကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်။အတမွေးလောက်သောစာကိုကျွ
Nangan that yaw yet, Matta yame ponsanole, Nale and I mamma ho. Does a majoro Nangan on a path of Yeshua Nale Zijan. Hallelujah. Or tomorrow the Mijiboma, Nangan or Tea Town Boya and Trapayak and say Lutare, Agent ne pite, Shimbian ne pite, say Luchin. ကျမတို့မှာမစ်ရှင်ရှိတယ်ကျမတို့မှာဖျားခင်ထားထားတဲ့ရည်ရွယ်ချက် purpose ရှိတယ်ရည်ရွယ်ချက်ရှိတယ်ဒါကြောင့်မသိရင်ဘဝကိုအတိတ်ပဲမဲ့အသက်ရှင်စရာမလိုပါဘူးနိုင်ငံတော်အသင်သဘောပေါက်တယ်ဆိုရင်သင်ဟာနိုင်ငံသားတယောက်ဖြစ်တယ်နိုင်ငံတော်ကသင်ကိုဆေလွတ်ထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့နားလေသဘောပေါက်တယ်ဆိုရင်သင်ဘဝကရည်ရွယ်ချက်မဲ့အသက်ရှင်စရာမလိုတော့ပြောအောင်ငါရဲ့ဘဝနေ့ရက်တိ
akama. Payada king ye a luroga pizongalim. Ero, then he up in Biomezoi, Nanganoga, Nijima titan like Payada kinga, any luye atata, any neya, any nanga, matuchaita lolo yar. Payada kin chaita lolo ya de neya pilla poya dra. Tomorrow at the shiny up here. Payan get chaita lolo yare at that up, people. Payan get chaita lolo yare at lolo yare lumio pilla poya at Jamaruga at the shiny up here. Ame, Payan, Nangan or Titan is raga. Payan name, Abe Titan Mahopu. Nea, I'm a Titan up here. Jamaru, Nangan yedema Payakin, Nangan or Titan lame. Jamaru Pinya yedema Payakin, Nangan or Titan lame. Ocho yedema Payakin, Nangan or Titan. Jamari Sibwa Yidema Piakin Nangan or Titam Jene. Jamari Bawa Atashim Mugana Raima. Hallelujah. Jamari Entertainment Walma. Nia Daima Piat Kid Nanganoa Titam Jene. Datuye Aloro Pite. Ajam Jamaru Nangan or Titamazis of Piajam Mabe, Nangan or Titam Miro, Luria Piajam will be Winla Piora Mahobu.
Dale Pabare. No diale, Gana de Kuma, Pabare, Piajama Luri Miala Mabe, but Winjama Pialin, no Tamuri Miala Mabo. Ame, Tabe me. You buy your ma, allow by my hope, who's around with these agent. Taga, Yeshua, now song goals, my hope, Yeshua, now song goals, got the Powent in it a coolo, nine aloha, Yeshua, crito, ye, oh, so mu, alma, shila, boy, and drop shed. Hallelujah, Tayama, Yeshua, Ari, and Mugo, Puma, Pede, a cookerian, it tomorrow with Joe, then beer, say, Lute, Miji, nine any ha, then age my shijan, up here, Piarki, and nine a pip young lame. Hallelujah. Diaga Nanga no tea town gin suraga, Jamaru theology, a yabe nale lumiao, Jamaru bada ye, lo yo lo sent the coot, a ne neve, nale lumiao, bada ye, mine sene, Nanga no yet down, Jamaru Palumale, Sinza lumia. Babiloleso, Nanga no yet dango, Jamaru Sinza miso, Nanga no a yango, Gima lone, di message ga a yango, cana lone. No, Jamaru Bada ye to Kurema, Nangan or Tela Lumia, Bada ye sore, Poms and Quatema, Payak and Nangan or Tela Lumia, Balus of Payak and Nangan Noga, Bada ye to Kurema Hobu. Every aspect of human life, Blue de Yawe, Bawaye, Nea, Dangana, Dango, Bawina, Pite, Jemma ye, Lumu ye, Pinya ye, Siwa ye, Ocho ye, No Jamaru Sai, Gana, Ima, Piak and Nangan Noga, D Town Jena, Pite. Ame theology, Yabe Jamaru Nale Lumayabu. Diaga kingdom message di life tema pala boy and Piakin aloshi. Piakin a tu ye nanganogu. Mizima di town poye and to a loroshi. Dame eri yaga let do it chari logans in pide. Er da movement the coup piakin a lolo chine. A movement lo biore a kakaraima movement a lubagani biro bawin. Movement lo biore dine da ha lo shamu to coup pide adraja. The zondiagua sabi lo shama yame. Jory, movement illusion, lo shamu repitchene, dabe me, go rang out of Bama Melo Shaja, or Nangan or D Town Genema, Jamaruga, go rang bowing, lo shayam, Piba, Nakur and bowing, lo shayam. Ame, D Nanganoe, a jango, when you miss him a puene duriga, namely night, Bajanis or Daha, when ye are Nangan pite at Rajamuru, Parish area, Yeshu, Rajang La Biore, Yeshu, Nangan or D Town Meso, below D Town Male, Jamaru Luxian Luca Creme, can you suck on it and get Nasa and Nasatema, Parishero di Lavi, Payaki, Nanganodi, Abe Kalama, Dibambini, who shout jale, Yeshuga, Kang and Nanganodi, Nemye, do a yan night mati, E a yan night jiba, to a yan. Nigeria, who pios ya a quim machine, a jow muga, payaki in Nanganodi, then no eat a tena shidi who may no mui. Ame ero, payaki in Nanganoga, let you topialo mayabu, winning ye ya, Nangan pide, a demo luna yoka, a canta canema, a doodle tiny day, Dabimetruna yoka, deoka, gongin, Nangano, ye nepe, rums tema, meta yeni, deoka ro, loca, Nangan ye, nepe, ma meta yeni. Daha spiritual realms pide. Winnie ye ya nebe. Tioka, Kong and Nang and him, I met a yenny be met to it. The agent be at the agent. Yeshu go get him, I should be lamakaya little duga. A child of Winnie ye ya nebe ma, nea unida pide. Nalem lam ding you go marmaro. Ero nebe lo tomorrow pure kama, nyare nebe pure am ho. Mammy yare winnie ye ya nebe go pure. Ero piake. Nangan noga, Mammy yare, winny ya, nepe pite. Ero tabi me, daria, Mammy yalo, machida, mahobu, nyalo, no jamaro, nyare, a yago, yombo, and dole maho, Mammy yare, nepe ya, de geshire, eri nearia, nepiro, jamaro ha, the gone, gum jide, lakan yashu, nida pites rago, alo nale, zijene, oh my yeshu, de yama, saranga labro, twisame. Oh, a kelo, jano, piawo, go away, me, so ye. Diloga nangani along with them up beam. Diloga nangani along up maha pity lu to up pure. A lu pure come a sarang up, Yamanangan and pity, American and pity, lu solo genam hopu. Diloga gia tuo go quere at a jump, tuya la oma, she did nangani pitwabi. Tuya la oma, she and nangan pitwabi. Da miare nanganomo, mamiare nepega nangan pity. A ro. Any Niagani, be any Sarango, go quere, loca, go quere, duriga, any nepe, machine, lupite, dua, any nepe ga, a yariga, but three boata darigo season. Mau my nanga machine, three a paribe canzamle. One agent, yoga, wait an ari, chinam geni, daribe canzam. Dame,
Kongin Durigaro, Mamiare Nepema, Tuha Kongin Nangan da Pite, Kongin Nepema, Meta Yete du Pite, so you know, Tu Kanzame Kongi Minglaria, Wam Yap Chin, Ning the Chin, Chichin, Aumianjin, Hallelujah, Jue Wajin, a Lene go to Ha Kanzale. Ame, a tomorrow the Mamiare Nepe go. Ayum sai po yan dwa lure. Mamiare nepe a jang wo nale po yan dwa lure. Any nepe rema meta yep ta po yan dwa lure. Any nangango, the bo pa po lure. Ame, erzo piatke nangano wo jumaru a tiam. Er piatke nangano a jang wo jumaru ga namale bene, kaunji kanza, yanai mama hobu. Nima nangama the nebe me, nima nanganda te yawi yapa and quirin the thibu so ye. Any nangaye. A joy yellow, a piwa canzana, I'm ho. The American nang and that shit be met. American nang and that yaw, lula quinny, a joy ya by quinny, not citizen rights, they go matibu so ye. And nang a joy yellow canzana, I'm ho. Dillo be gong in nang and ye a jungle matibu so ye. And nang and that pilly and nebily, song shown lame. Adam Jansa got your hoshi and agadi jan can ye lay and a chama. Nga ludo di, pinya nedo jump, song shown jai. ငါလူတို့ဒီနတ်ဆုံးနောက်ဆက်တော့ကြောင့်ဆုံးရှုံးကြ၏လို့ဒီကျမ်းစာမှာမရေးဘူးပညာနေတော့ကြောင့်ဆုံးရှုံးတယ်လို့ပြောတယ်တဘောကပါလေမသိလို့ဆုံးရှုံးတာကျွန်တော်မသိဘူး I ဟာလေလုယာအမေအဲ့တော့ဘုရားခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ဆိုတာဘယ်လိုလဲဘုရားခင်နိုင်ငံတော်ဟာနမတ္တအနေနဲ့ကျမတို့ဘုရားခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကိုကျမတို့ယုတ်လုံးဖော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘုရားခင်နိုင်ငံတော်ကမမြင်ရဘူးဝိညာဉ်ကြီးကနေပယ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့နမတ္တအနေနဲ့သိရမှာမမြင်ရဘူးဝိညာဉ်ကြီးကနေပယ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘုရားခင်နိုင်ငံတော်ဆိုတာကကျမတို့ရဲ့အသက်ရှင်မှုပုံစံကိုပြော
Tajamo Yeshua purely, Piake Nangano, Tenoy a temashi. Tomorrow below do we call it? Tomorrow below sinzale. Daria Piake Nangandogu Pionida, Pete. Ame, Tajamo Yeshuga, no Piake Nangano, Pata Bitene, Kama, Shima de Kruin, Kanjinga, and get the one it the same. ကျွန်မနဲ့အတူဖက်ကြည့်အောင်စိတ်နှလုံးနှိမ်ချသောသူတို့ဒီမင်္ဂလာရှိကြ၏အကြောင်းမူကားကောင်းငင်နိုင်ငံတို့ဒီထိုးသူတို့ဤနိုင်ငံဖြစ်အကောင်းငင်နိုင်ငံဘသူတွေနိုင်ငံလဲစိတ်နှလုံးနှိမ်ချတဲ့သူတွေရဲ့နိုင်ငံအဲ့နိုင်ငံတော်ဟာစိတ်နှလုံးနဲ့ချိတ်ဆက်မှုရှိရယ်ဆိုတော့မြင်ရအဖျားသခင်နိုင်ငံတော်ကိုပြပါဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကိုတင်ဗမာတော်မြင်မယ်ဆိုတင်စိတ်နှလုံးမှာမြ
ဒီကနိုင်ငံသားဖြစ်လျက်နဲ့စိတ်နှလုံးဆင်းရဲတဲ့ကျမတို့ကစိတ်နှလုံးမကောင်းစားတဲ့သူဖြစ်လို့မရယေရှုကိုကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်တဲ့လက်ခံတဲ့နိုင်ငံတော်သားတော်ဖြစ်ပြီးဒါပေမဲ့အဲ့နိုင်ငံတော်သားတရားရဲ့အသက်ရှင်မှုပုံစံသက်မှာမရှိဘဲနဲ့တဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာကြီးပွားလို့မရကောင်းစားလို့မရနားလည်မလားမသိဘူးဒီကူမာမာတို့ ထပ်ပြီးတော့ပြောရစိတ်မတန်ညီတော်တို့တို့ဒီမင်္ဂလာရှိကြအကြောင်းမူကထိုးသူတို့ဒီတက်တာချင်းတို့ရောက်ကြလက်တန်စိတ်နူးညံ့တိမ်မွေးတော်သူတို့ဒီမင်္ဂလာရှိကြအကြောင်းမူကထိုးသူတို့ဒီပြည်တော်ကိုအမွေခံရကြလက်တန်ပြည်တော်ဆိုဘေးကိုပြောရလဲနိုင်ငံတော်ကိုပြောတာသာရဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကိုဘယ်သူတွေကအမွေခံရမလဲစိတ်နူးညံ့တိမ်မွေးတဲ့သူတွေကပဲအမွေခံရမယ်အဲ့နိုင်ငံတော်နဲ့စိတ်နှလုံးဟာ ချိတ်ဆက်နေရဆိုကျမတို့မြင်ရတယ်ဖယားခင်နိုင်ငံတော်ကမမြင်ရအောင်ဖယားခင်နိုင်ငံတော်ကကျမတို့ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာလာရောက်ပြီးတော့နေရာယူနေတာဖြစ်တယ်အသင်ဘယ်လိုစဉ်းစားလဲသင်စိတ်နှလုံးကဘယ်လိုနှလုံးသားမျိုးလဲဖယားခင်စိတ်နှလုံးမျိုးကျမတို့ဖြစ်သလားကျမတို့ဘယ်လိုမြင်လဲကျမတို့ရဲ့အမြင်ကဖယားခင်နိုင်ငံတော်ရဲ့စံချိန်အတိုင်းမြင်သလားဖယားခင်မြင်သလိုမြင်သလား လောကနိုင်ငံရဲ့အမြင်နဲ့ဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာကျမတို့အသက်ရှင်လို့မရဘူး။ဥပမာဆိုပါစို့ကျမတို့အားကစားတွေကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအမတ်ပေးပုံချင်မတူဘူးဖြစ်တယ်။တကယ်မှလူတယောက်ကသူကစီးပွားရေးသမားတယောက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့စီးပွားရေးသမားအခြားမိတ်ဆွေနဲ့သူနဲ့တွေ့ဖို့ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာစီးပွားရေးသမားတွေအတွက်မိတ်ဆွေတွေအရန်အရေးကြီးရယ်ကနက်ရှင်အရန်အရေးကြီးရယ်ဒါမှသူတို့ရဲ့စီးပွ
Dame, two mates, we are. Golf the Marie Pedro to a drone is a capio in it. Ah, to the engineer, no through golf, big it by my yard, a muddy blow yard is rich and pure. Dioga, to know I'm at the yare. Dioga, hang our cousin ayare. A loop your recama. A luale. Hola, our cousin ave yare a coa. The amatia yare lucima. Then I bought to see any nilani valley, meji lays of brotua. Now be pure like it. I made Janelu Alon to an old door. Pajang Lesro, Golf Maga, a man Neraga Bobiro Tora. A man Mialili, to ha, Nianlo, a man Miara Pieta. Golf got a cha agazari, a ma babo, Matu Pieta. Dametua Matiro. Do ye a minga Matu Piene, Janelu Rene. Are Lua, Balau Be, to Ga, Golf Yaita, Balau To di Pisse, to Balau Long Nine di Pisse, do ye? Can you chat? Do ye? A mien. Piao me a penny up to the Baloma Golf Locari Matua, Aumilano Imam, ho. The Obam Lamde, a cholluri, a ye chinny, a miashi. Demapiak and Nanganoya Nia ma with the bomb about it a kama. A Nanganorema through Aumian Poya and to a cake. Nanga norma blue almiamles or namely nine pit. Erochma abijin and Nico Marmaro. Piagin nanga noe nia ma. A mien. A two echo. Can you chatty? Jamar tivo yandra lu ad. Ame? Can you chat? Ha, Piagin nanga no ham a mien out. Ame? Piagin nanga no jamari can you chema? Nia you need it. Jamaro blue can you chatty, Sheila? Man can a yumji jetty, Sheila. A cholluri, can you check up? Say a mellow yonide. My you in a yumji moopit. Naga, a teacher, eh? And a my you in a yumji moopit. Pia and Nang and Orema Nini Biro, Jamaruka, my you in a can you gen a toalum, mayabu. And Nang and all that, the yawi bums and mahopu. Now Biro Piake and Nang and Oga, Jamari Ubri Dari, my miare. Principal, the Palumute attention, below principal, go there, kind sweet harley. Jansai ubre darila. Nanga naima principal shee. Nanga de kune de ku, the roye ubre di madu. Nanga de kuma. Oh. Gama lo shee. The pama mawa, a chananga hoba mawa. Madu woo. Ubre dari madu. Lancy gani madu woo. Uza be dari madu. In nanga noye ubre dari go. Tomorrow tibi at the shima yame. Ame, a chur luriga, crea no pite, then boama pablo shone nilly. Do a nang an orema, ma machia. Piagan nang an oro to win queen yabi me, do a nang an otema at the shinny redu maho. Nang an noye, ubre darinet, toala redu maho. A chan nang a ubre darinet, the Malaysia malabiro, ne tie lo meow. Yaman nang a maladi dime. Nang an the kune to kutri, ubre darin, matu woo. Did it gong and nanga ubre tau tibi or ubre tai at the shima yaming? I need in the low name a piagin out, gongji baba, lolo mea. Ame, a blue pums and it at the shindley. Then nanga natia pums and it at the shiniella. Nanga natia got to your principal say she, a bu hari she. But why a bu ha she, a blue pums and it wame, you buy yum she yame. A gongs on low sound wame, Joza yame, Tan shen yame, Yota yame, DG yame, Tissa shi yame, Daria pale, Buhari. Jans agani piro ubre tari, beta beta pire, Balumio, at the shen yamle. Nanga noye, Buhas was she, and I do tomorrow line yame. Ame? Piro Piagin nanga noha. Mamia yau, Tamejamari, Boa at the shimu a ye dream, mamia. Tomorrow, one agent, a singing agent, a sewing chin, a macaum engine, a mapin I move, a tan I move, so a negative, a mini, a no lacanas, and a mini dema at the shinny the way. Tomorrow, ha, gong and hanging at him at the shinny, I'm holding. Tomorrow, life quality. Go pure up yet, Piagin Nangan Ozra. Tomorrow, below at the shin, the lace, red yama, nyare. Piagin Nangan or Piavalus Rekama, who aima di aima, who nangan di nangan u Pialuma yao, Jamaria at the shim who tegani bureau Piaam. Tajamro, Bure, Yeshua, then we go canaga, then shin or winyan or your payman or pit, Jamaru below at the shinle. How do you live your life? What is your life quality? Choluriga. Go go at the tatane to it. Three asata bombs and three a low loaded bombs and quality machine.
ဖျားသခင်နိုင်ငံတော်သင်ပြသမယ်ဆိုရင်သင်အသက်တိုင်းအသက်ရှင်မှုပုံစံနဲ့ပြသရတယ်အာမင်ဒုတိယအနေနဲ့ဖျားသခင်နိုင်ငံတော်ကကျမတို့နားလေလာတဲ့ခါမှာအသက်တာမှာဘာတွေဖြစ်လာမလဲကျွန်တော်အုံးအနေနဲ့ကျမတို့သက်တာတွေမှာကောင်းမွန်တဲ့ကိုကျင့်တရားတွေရှိလာလိမ့်မယ်ဟုတ်အာမင်ကယ်တင်ခြင်းကယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့်မယ်ရလာကျမတို့မလုံနိုင်ပြည့်ပြည့်စုံနဲ့ရစ်ကိုပူဇော်ပေးနိုင်တဲ့ယေရှုပဲဖြစ်တယ်။ကောင်းကင်နိုင်ငံထဲကိုဝင်ဖို့ရန်အတွက်ဆိုတာကကျမတို့နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံထဲကိုသင်ရောက်လာဖို့လောကနိုင်ငံထဲကိုရောက်လာဖို့ဆိုရင်တော့မိဘလိုတယ်။မိဘကမွေးဖွားပေးမှပဲဥပမာဆိုတော့မိဘနှစ်ပါးမြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျမအလိုလိုနေရင်းနဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်လာ။မြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကျမကအထွေအထူးအခြားဟာလုပ်စရာမလိုဘူး။တဘောပေါက်လားနိုင်ငံသားဖြစ်လာဖို့ကကျမရဲ့မိဘကိုကျမလိုအပ်တယ်ဒီလိုပဲကောင်းကင်နိုင်ငံသားဖြစ်ဖို့ဆိုတာကကျမတို့စူးစမ်းပြီးတော့လုပ်လို့မရယေရှုခရစ်တော်အပြင်ဒုတိယမွေးဖွားခြင်းခံမှာပဲနိုင်ငံသားကောင်းကင်နိုင်ငံသားတည်းဖြစ်လာပြောပါဦး I am a legal citizen okay သင်ကတရားမဝင်နေထိုင်နေတဲ့လူမဟုတ်ဘူးကောင်းကင်နိုင်ငံမှာသင်ကကောင်းကင်နိုင်ငံသားဖြစ်တဲ့အခွင့်ကိုယေရှုခရစ်တော်အဖင်တရားဝင်ရတယ်အာမင်ကျေးဇူးတော်ပဲ hallelujah ဒါပေမဲ့နိုင်ငံသားတယောက်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီနိုင်ငံရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေအားလုံးခံစားရမှာမဟုတ်ဘူးဒါခုနကတော့လည်းကျွန်မပြောပြီးပြီပညာနည်းရင်ဆုံးရှုံးခြင်းတို့ရောက်မယ်အဲ့တော့ကျွန်မတို့ကပညာနည်းရင်နိုင်ငံသားတယောက်ကောင်းကင်နိုင်ငံသားတယောက်ဖြစ်နေလျက်နဲ့ပဲဆုံးရှုံးလိမ့်မယ်အဲ့တော့နိုင်ငံသားတယောက်ကကိုချင်းတရားကောင်းမှုလို့ရတယ်။နိုင်ငံတော်ရဲ့အသက်ရှင်မှုပုံစံသူ့ရဲ့အသက်တာမှာရှိကိုရှိရမယ်။ကိုချင်းတရားကောင်းလို့တဲ့နိုင်ငံသားဖြစ်တာမဟုတ်ပေမဲ့နိုင်ငံသားဖြစ်လာရင်ကိုချင်းတရားကောင်းလာရမယ်။နားလည်မလားမသိဘူးညီကိုမောင်မတော်။အဲ့တော့ကိုရင်သောစာပထမဆုံးခန်းကြီး6အငယ်9ကနေ10မှာပြောတယ်။မတရားသောသူတို့သည်ဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်အမွေမခံရကြသည်ကိုသင်တို့မသိကြသလား။တကယ်တော့ဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်ကိုဝင်စားခွင့်ရတာကတရားလို့မတရားလို့မဟုတ်တာကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဝင်စားခွင့်ရတာဒါဆိုဒီကျမ်းစာဘာကြောင့်မို့လို့မတရားတဲ့သူတွေကဘုရားရဲ့နိုင်ငံတော်အမွေမခံရဘူးလို့ပြောတာလေဒီမှာပြောတဲ့အရာကနိုင်ငံတော်ကိုသင်ကသာဗရအသက်မရဘူးတနေ့မှကောင်းကင်နိုင်ငံသင်သွားခွင့်မရဘူးလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးဒီကျမ်းစာပြောချင်တဲ့အရာကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ကသင်စီလာဖို့ရန်အတွက်ဒီမြေကြီးမှာသင်နေထိုင်ကြရေကနေပြင်ကောင်းကင်ကဲ့သို့နေထိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်အုပ်ဆိုးတဲ့သူတယောက်ဖြစ်အသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်ကြတော့ပြောင်းမဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်။ကိုကျင့်တရားကောင်းဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်။အာမင်။တို့ကျမနဲ့တူဖက်ဆက်ဖက်ရအောင်။အလွဲမယူကြနဲ့။မတရားသောမိထုံလိုက်မိဝဲသောသူ၊ရုတ်ထုကိုကိုးကွယ်သောသူ၊သူ့မယားကိုပြစ်မှားသောသူ၊အယောက်ျားချင်းမိထုံကိုပြုသောသူ၊ထိုးမှုကိုခံသောသူ၊သူ့ဥစ္စာကိုခိုးသောသူ၊လောဘလွန်ကျူးသောသူ၊တေးရဲတေးရဲနဲ့ရစ်မှုသောသူ၊စဲရဲကဲ့ရဲသောသူ၊အနိုင်အထက်လူယူသောသူတို့သည်ဖျားသခင်၏နိုင်ငံတော်ကိုအမွေမခံရကြ။ဒီမှာအတိအလင်းပြောပြီးပြီ။နိုင်ငံတစ်ခုရဲ့အကျိုးကိုခံစားခြင်းနိုင်ငံရဲ့ principles ကိုလိုက်ရတယ်။နိုင်ငံရဲ့အသွေးခေါ်နိုင်ငံသားတယောက်ရဲ့တာဝန်နိုင်ငံသားတယောက်ရဲ့စိတ်နှလုံးရှိရအချို့လူတွေကနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံမှာနေထိုင်ပြီးတော့နိုင်ငံကိုအပြစ်ပဲတင်တယ်။နိုင်ငံကမကောင်းဘူး။နိုင်ငံငါတို့ဘာမှမလုပ်ပေးဘူး။ဒါပေမဲ့ဝမ်းနေစရာကသူတို့နိုင်ငံရဲ့ principle ဥပဒေတွေကိုသူတို့နားမလည်ဘူးဖြစ်တယ်။ system တွေကိုနားမလည်။ဒီနေ့ကျမတို့လည်းအဲ့လိုမဖြစ်ပါစေနဲ့။ဖျားခင်နိုင်ငံတော်ထဲမှာဖျားရောပဲအပြစ်တင်ပြီးတော့သွားမနေနဲ့ကျမတို့နိုင်ငံတော်ရဲ့ဥပဒေသားတွေကိုနားလည်ဖို့ရန်အတွက်လို့ရတယ်ကျမတို့နိုင်ငံသားတယောက်အနေနဲ့အသက်ရှင်ရမယ့်ပုံစံတွေကိုသဘောပေါက်နားလည်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်အာမင်သင်နိုင်ငံတော်နားလည်သဘောပေါက်လာရင်သင်သိလာမယ့်အရာနောက်တစ်ခုကတော့ဝိညာဉ်ရေးရအရာအသက်ရှင်တဲ့နိုင်ငံဖြစ်တယ်ဆိုတော့သင်သဘောပေါက်လာလိမ့်မယ်အာမင်ပြောပါဦးငါဝိညာဉ်ရေးရလူဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်ရေးရနိုင်ငံမှာငါအသက်ရှင်နေတယ်ငါဝိညာဉ်ရေးရသဘောရှိရမယ်ဣသရေလလူတွေကိုဖျားကနော်ဘလို့လူတွေဖြစ်ရွေးကောက်လဲဆိုတော့ကောင်းကင်နိုင်ငံသားတွေကဲ့သို့မြေကြီးမှာသူတည်ထောင်မဲ့နိုင်ငံတော်ကိုဥပမာအနေနဲ့သူတို့ကိုရွေးကောက်အသုံးပြုတာဖြစ်တယ်။ဥပမာတနေ့မှာကောင်းကင်သွားရင်တော့ကောင်းကြီးခံစားမယ်ဆိုတော့လူတွေကသိတယ်။ဒါပေမဲ့မြေကြီးကလေးကပင်လေကောင်းကင်ဘုံရဲ့အရာတောင်မြေကြီးမှာဘလို့ရနိုင်မလဲဆိုတဲ့အရာကိုဖျားကလောကသားအားလုံးကိုသိစေခြင်းတဲ့အတွက်ဣသရေလကိုဥပမာအနေနဲ့ပထမဦးဆုံးရွေးကောက်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အစ္စရေးကတားဦးလို့ပြောတယ်။တားဦးလို့ပြောတဲ့ခါနောက်သားတွေလည်းရှိလာမယ်။ဒါပေမဲ့သူကအရင်ဦးဆုံးရွေးကောက်ချင်းခံရတာ။သဘောပေါက်မလား?အဲ့တော့အစ္စရေးကိုဖျားကဒါကျမတို့ကိုပုံသက်သေအနေနဲ့ပြတယ်။
through her nine and orima need I know to repeat. I may say, Dilla, through be ubria, tika, oh, so is when ye are ubria, tika, oh, so. As my Israel nine and a young when ye are sane nine and pit. Three ubria, paye, cigarro, I've been swayed hard at ubri pit. Moshe, paya, go die, die, yai, cigar, pure ubri. Three ubriga. Luye, Nyane, sweet hearted Ubrim Hobu. Gaum may ten eight yaw yeet high Ubrim Hobu. Payay is the garnet sweet hearted Ubripit. Davale. Gongi, nine and no go. Popiani. Israel lumiori tomorrow chimes way. Atika, nyare. Payay is the gar. Na camidro toar. Payas the gar namatown on it. A chan nanga, yendure go lupi piadro so markine. The war ballet. When you are my man, can you? Don't cry away. Through a channing and daddy, Lolo, me a channing and daddy, a balo, bama, my people. The Israeli, a young and ore, Payang, a robe, Jenny Abe, Payang, a robe, go, when you see doubt how genie Abe, Jenny Lurigo, Jarom, Machu, Bejimle, through a piano, brain, and poet, hard Luri Pitte, through a piakem, Nijiboma, Gongin, Nang and Dari, and Nene, Lurigo, Piata Boy, and Tarare Duri. Nang and knows a balesura. Loga dari along TV. The name of Yeshu Christo up here. Payad can tell me di loga. Payad can nine and no ludari, tibo and Israel bone that day and in a piaga. A thumb bura. Did any nine and gibro tomorrow? Bone that day, you am. Payad can nine and no ha. When ye are nine and no pit. When ye are nine and no jama pure a kama. Janza. Ne usan lame. Di jemarun ni tanya pihak yang nangan norima, nogo betul jemarun nazen usang ni ya pihak. Jemar loka daria, adi ubri ni mesti. So bazo, tu melayan ni mesti mana? Loka daria adi ubri mesti. Mema ten kopi lo cendui dalam tuai macam ten tuai lo ya, loka luri ubri ya. Tapi pihak yang ubri ya melayu, ten mema matuai le pihak yang tuai le, ten yang jam matuai le pihak yang tuai le. Bale, very spiritual. Daha, when you ye an attention up, Pietuabi. Nalim Lamu Nigo Maramaro. A Piat can hang and over Piazga Natami Tesha. No go better not come eat the share. When you know a lamb yamu dine toa, Piazga Namatami so much in Kaya. The Ubre da Nejmaru Dwara Piet. Piat can hang and over the Nale, the Wopalare, a come at there. Man can it damn worried than Tada Lam. The Dianine. Piat can hang and oma. Values they she. Baria, dambo tire me yale. Piagin nanganoma, Jamaru dambo tire, Piagin dambo tire yaru, Jamaru dambo tire at the shayar. So was who? Then me bow you days were bulo. Then ye winning gowns on ego, gon bu yame, won kayame, na kayame. Daria values they pit. Chuluria, Yari Loka, that it a moment have me. Chamaru dambo tar. Pablo is a chamber pay and nang and no nale lalu. Pay and nang and no the bo pao lalu. Chamari at the shim who bombs and ya go yet to watch in a bombs and a mohodo. Ame? Nalim lambing you go mamaro. Erte a pia can nang and no rema. She need the lamb, she need bulas or barne city and thin I believe. Okay. A pia can nang and no chamaro yolong po genie up here cool. Janjati apin jamaru, niam chi, piagin nangan or balule. Tatia, by which jamaru yaw labi pite, piagin nangan or imatin shinila, meshibula, then below thin imle. Piagin nangan or winzago yara, mayara, jmapura mo, think gate engine yara, mayara, pura mo, gate engine the yeshu crit apin mayana, dao jama a change in biobi babi. Ame? Tabi me a nine and old him at the shinila. Then the gawa guru win bibi. A cho crean nigga. Yeshu up in the gawa ma yaw day. The gawa ma crean today. The gawa ma sabo to po be day. The gawa ma payajang that day. Beer the gawa ma with the doare crean am yaiwe. Nine and no ye be ware a yago day. A trinity moinsaji de lurim yaiwe. A cholurim Malaysia yaw day. Say your money, say your mave sare, say your mave a day. Now, so no say your ma a low low bureau, nitty, do I come, yama be pianoare. Malaysia, nanga, a yada, a pia, one, a canzale, three, a miaibe. Then a little crayon, a jamarum of pibas in it. Payay and nanga norema, a wama vene, a wama vesa, a wama sabre poor baby, a wama vete, do I crayon him of pibas in it. A drainetti will I be payay and nanga noy, jimmy, tema, a tashine, do repair.
Ame, ero teha, nine and o tema, a tashine dutia pilama pila, below thin, I mean. Nine and no ye, a terema, then twani de dutia pime, so in theatre darima, she may go in, don't cushi. Diaga, no chimaro, or yoma orasa, can you sell it and a sakoma, a teacher pobiat hare? Paya the king in nine and odi, a sat down nine mati. Piao mache, nyen tachin. Then Shinno winning or option yado, wham yao chin night dee. A payakin nangan or bamati merele, Piao machin, yang that chin. Then Shinno winning or option can yado, wham yao chin. Piao machin, yang that chin, wham yao chin. Bill on Piao machin, yang that chin, wham yao chin. Righteousness, peace, and joy. Piao machin, yang that chin, wham yao chin. Dito ku ne. Then how nangan or emma shila mishila, then siji lu yard. A chodo dure, Pelma chin or shide. I may bada ye the malube, to a yam pelma lulu, to yet the darim, one meow chimishi. Along what was haunting ya. A drajamulo to a pelma de ludi out of mammy made Nangan orema to machide. Nangan orema thin she, then yank the chin she lay me, one meow chin she lay me. Parisheri a pelma chin or she, the metra yank the chin beroma mea. Ludio jibber chin lo, a pitten, nyonyen, blue yank the chin she de lupima. One meow chin led through a song shone, but I get to attention here. A dahas, some money. Nang and all that yam hoodie. Nang and all that yaw ye, be ware a yaw to a joy yellow to Macanzayadi. A joy generally, pell much in machine. Dabime, one meow chin or she. Need I'm a party de toi, a pure body light, a yet it out, pure. Crea hoodie no, a chore crea me, dabime a yet outa. Gali jai, Christmas, my Christmas, the chin so be all. Wine, a yet day, no, carry, moo you be a thought day, Lurie, like she did it. No, do my pure it. One meal chin or she bade. Don't make to a terema, Pelmachin, she lied with him. Mishibu, Pelmachin, Mishibu, Pelmachin, Mishibu, and yank the chin or she met her. Machine, I move. No, I roll, a tomorrow bammy and the lace or a piat, nang and oga. Don't cool the long bees on one. A chua jarro. Ning the chin, Ning the chin or sheet, do ye at Terema. Ah, do Gila Lucien, or Ning the chin and be wash it. And me, one meow chin, some show needed. Pion machin, some show needed, do really she. And tomorrow, Piakin, don't cool alone. Pie, pie, zone at the dama, doala zijan. Pia and Nangan or Emma deha, a man de gay sheet, so ye, dear, don't cool alone at the daga, pie zone lame. Ame, then one agent in it. No, then Ning the chin machines with the name of Harry Vashila Romle. One agent, so ye. Negative at we corri canza jetty then loan movie to all lame. May sweet, they are any time I wish she needed it, so then Nangan or John Mati de Upeta. Nangan no yet a joe yala good and Mati de Tavi Tipoya and Rajamaru Sanashia, Tavi Novabato or Chain Beaver, Tavi Piai at Tangunatama, then Shinno Winyan or Abbey Yard, don't go out in Canada, put it a Winyan on him, Yamia, a chain juba. Amen. Hallelujah. Okay, now the cool, no jamaro, no male, a sin and in a jamar be with watching lay so ye, payad ke, nangano, a tame at the intention, a come at them, bari yashim. Bari with them, bianyala, pay, jamar at the chain, no a loca nangan up your day, and payan nangan da pilare kama. Then a muya bale, then yashi de yara bale. Piagan nangan da pilaka, then bian layashi la red, a yard the cougar up, then gong and nangan may win queen yaram a hole. Pia can then restore piano de car. Nia ve shui be damn ho. Over in a debate ain't shui the lumu. Gonging at me, you know, Nayani be gonging shui be like it. Allow him ho. Jamaru pian beat a yari she. Pian beat a yarima, yiji a yara quar, jamari a queen anna, Pia can pian beat it. Jamaru ye old soldier a queen anna, Pia can pian beat it. Kingly anointing of Pia can pian beat it. About Jan can you take again a session, a big at a gongji mingla. Luda to pansins and gem, a big at a gongji mingla. Jamane to paya. A chino, miapiazo, mui poa jalo. Mieji go pizzi with nine jalo. Billing aro gulga, mo gong in hato gulga. At the shin with me boma low shatter to three cent a pound do gulga. Oh, so jalo who may no mui. Thurugo gongji pedo mui. A me pia can luda go pansins and gem, a big at a gongji mingla pite. Imajiva. Nya piazo mui poaba, Miss Vitila, then ha, got nanganorema at the shine to pite so ye, then ha, do poajin shilame.
fruitful ဖြစ်လိမ့်မယ်။သင်သက်တာအားဖြင့်သင်ထီးသမျှသောအရာတွေကကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ပြောပါအောင်ငါထီးသမျှသောအရာတွေကောင်းကြီးဖြစ်ရမယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သင်ဟာဖခင်ရဲ့အဲ့ဒီနိုင်ငံတော်ထဲမှာအသက်ရှင်နေတဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်အရင်နှုံးကအခွင့်အာဏာတွေပြန်လဲတရားရရှိဖြစ်တယ်။အရင်တုန်းကကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေသင်ဟာပြန်လဲရရှိပြီဖြစ်တယ်။ hallelujah နောက်တစ်ခုမြေကြီးကိုပြည့်စေ၍နိုင်ကြလော့မြေကြီးမှာသင်ဟာနိုင်တော်သူဖြစ်လိမ့်မယ်။ပြောပါဦးမြေကြီးမှာငါဟာနိုင်တဲ့သူဖြစ်ရမယ်။တင့်ကိုဘေးအရာကမှပြန်နိုင်လို့မရဘူး။တရိတ်ဆန်တွေကလည်းတင့်ပြန်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ဒီမြေကြီးနော်တဘာဝဘေးဒဏ်တွေကလည်းတင့်နိုင်လို့မရဘူး။ဖခင်သခင်ကတင့်ကိုမြေကြီးတစ်ခုလုံးကိုနိုင်ရတဲ့အခွင့်ကိုရပေးလိမ့်မယ်။အာမင်။တင့်မြေရက်နေထွက်တဲ့ရွှေကိုတင့်ကနိုင်လိမ့်မယ်။ရွှေကိုဘယ်လိုမျိုးအသုံးပြုရမလဲ။ဘယ်လိုမျိုးတူးရမလဲ။အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးစီးပွားပြန်လုပ်ရမလဲ။တင့်သိပြီးတော့တင့်ကအသုံးချတတ်လိမ့်မယ်။တင့်နိုင်လိမ့်မယ်။မြေကြီးရဲ့ဆိုပါစို့တစ်ပင်နေပန်းမန်နေတင်ရနိုင်လိမ့်မယ်တင်စိုက်ပျိုးရေးသမားဖြစ်တယ်ဆိုတစ်ပင်ပန်းမန်နေတင်နိုင်လိမ့်မယ် hallelujah အကေလို့တင်ဟာ technological သမားဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တင်ရနိုင်လိမ့်မယ် technology နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာတွေမှာဖခင်ကတင်ကိုဒီလောကမှာနိုင်တဲ့သူဖြစ်စေတယ်အခွင့်အာဏာပေးထားတယ်နောက်ပြီးတော့ပြောတယ်ပင်လငါတို့ကိုလကောင်မိုးကောင်းကင်ငှက်တို့လကောင်လားအသက်ရှင်၍မြေပေါ်မှာလှုပ်ရှားတတ်သောသရိုက်ဆန်အပေါင်းတို့ကိုလကောင်အုပ်ဆိုးကြလို့ဒါဘာပြောရလဲအုပ်ဆိုးခြင်းကိုပြောတယ် dominionship ကိုဖျားခင်ပေးတယ်တင်းကိုဖျားခင်ကအမီးမဖြစ်စေဘူးခေါင်းဖြစ်စေလိမ့်မယ်တင်းနိုင်ငံတော်သားဖြစ်တယ်ဆိုရင်ထိတ်ဆုံးကိုတွားရတဲ့ခွင့်ဖျားခင်တင်းကိုပြန်ပေးလိမ့်မယ်ပြောပါအောင်ငါအုပ်ဆိုးရမယ်အာမင် hallelujah or နောက်ပြီးတော့တင်းတဲ့ကျမတို့ဖခင်ကဘာပေးသေးလဲဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံတော်ထဲမှာကျမတို့ပြန်လဲရရှိရဲ့အရာနောက်တစ်ခုကတော့ကျမတို့ဘဝရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေကျမတို့ပြန်လဲရရှိလာတယ်။ဒါကြောင့်ကျမပြောတယ်နိုင်ငံတော်အကြောင်းကိုကျမတို့နားမလဲရင်ဘဝရဲ့အတိတ်ပဲလည်းနားလဲမှာမဟုတ်။ဘဝရဲ့အတိတ်ပဲဘဝရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဘာလို့ငါဒီမြေကြီးပေါ်မှာရှိနေတာလဲဆိုရင်မိကွန်းကလူတိုင်းမှာရှိတဲ့မိကွန်းဖြစ်တယ်။ယုံကြည်သူမယုံကြည်သူလူမှန်ရင်အားလုံးကဒီမိကွန်းကိုမေးနေကြတယ်။ငါတို့ဒီလောကမှာဘာလာလို့တာအမေတင်နိုင်ငံတော်သဘောပေါက်တယ်ဆိုရင်တင်ဟာလောကကြီးမှာရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့အသက်ရှင်လိမ့်မယ်။တင်ဘာလို့ဖွေရတဲ့မြေကြီးမှာရှိနေရလဲ။နိုင်ငံတော်တည်ထောင်ဖို့ရန်အတွက်။အမေအောင်မြင်တဲ့အသက်တာနဲ့ရှောက်လှမ်းဖို့ရန်အတွက်။ဖခင်သခင်ကဲ့သို့ဘုန်းနဲ့ရှောက်လှမ်းဖို့ရန်အတွက်။အောင်မြင်မှုနဲ့ရှောက်လှမ်းဖို့ရန်အတွက်။ကြောက်ရွံ့မှုနဲ့မဟုတ်ဘူး။အောင်မြင်မှုနဲ့အမေနေ့ရက်တိုင်းကိုအောင်မြင်ခြင်းတွေကနေတင်အသက်ရှင်လိမ့်မယ်။ဆိုရင်ချင်းနဲ့ကနေမဟုတ်အောင်မြင်ချင်းနဲ့ကနေဘေးပြဿနာပဲတွေ့တွေ့ငါအောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်တွေ့တာဆိုရက်အမြင်နဲ့တန်ရှောက်လန်းလိုက်မယ်ဆင်းရဲဒုက္ခခံဖို့ရန်အတွက်ဆိုရက်အတွေးခေါ်နေမဟုတ်တော့ဘူးမြေကြီးမှာတင်ရှိနေတာဖျားခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးအားလုံးခံစားဖို့ရန်အတွက်ရှိနေတာဟာလေလုယဘဝရဲ့ဖျားခင်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကိုတင်ဟာရှာဖွေတွေ့ရှိလိုက်မယ်အာမင်တင်ဟာနိုင်ငံတော်ထဲမှာအသက်ရှင်တဲ့အခါမှာဖျားခင်ပေးတဲ့တကိုးဘိတ်သိက်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖရာခင်ဘုန်းတော်ငโกမူလဖရာခင်အာရနဲ့အေဝောက်ပေးခဲ့တဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးကိုသင်ပြန်လဲပြီးတော့ရရှိလိမ့်မယ်ပြောပါဦးငါနိုင်ငံတော်ရဲ့အထဲထဲမှာအသက်ရှင်တဲ့အခါမှာငါဒီကောင်းကြီးတွေရမယ်ဟာလေလုယာသင်ဒီကောင်းကြီးတွေထဲမှာသင်အသက်ရှင်ရမယ်လို့ဖြစ်တယ်ဆိုသင်သဘောပေါက်လာလိမ့်မယ်ဒါရင်သာမကသေးဖရာခင်ကျမတို့ဘာတွေပြန်ပေးလဲကျမတို့ပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးတွေအထဲမှာတင့်မြတ်ရတဲ့ခွင့်တွေဖခင်ပြန်ပေးလာတယ်။အချင်းချင်းပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးတယ်။အာရနဲ့အေဝအပြစ်ထဲကိုရောက်တာနဲ့ရင်ဆုံးစားဖြစ်တာလင်မယားရံဖြစ်တာပဲ။အာရံမေးတယ်ဖခင်ကမင်းဘာလုပ်လဲလို့ပြောတဲ့အခါကိုရောတဲ့ကိုရောပေးတဲ့မိန်းမကျွန်တော်အသီးကိုကျွေးလို့ကျွန်တော်စားမိတယ်။တဘောကပါလဲမိန်းမကိုအပြစ်တင်တာကနေစပြီ။လင်မယားရံဖြစ်တာကနေစတယ်။အပြစ်ဝင်လာတဲ့အခါအချင်းချင်းကြည့်မရတော့အချင်းချင်းအပြစ်တွေပဲမြင်လာတော့တယ်။သူတို့နှစ်ယောက်ကနေမွေးဖွားလာတဲ့သားကာအီနာနဲ့အာဘီလာအချင်းချင်းတတ်တယ်။ကြည့်ပါ။အပြစ်ဝင်လာတဲ့အခါအချင်းချင်းမုန်းလာတယ်။အချင်းချင်းကြည့်လို့မရအချင်းချင်းခါတယ်။အမေနိုင်ငံတော်ထဲမှာကျမတို့အသက်ရှင်နေတဲ့အခါမှာကျမတို့ရဲ့နှလုံးသားတွေဟာမတူတော့ဘူး။ကျမတို့မြင်တဲ့အမြင်တွေကမတူတော့ဘူး။ခရစ်တော်မြင်တဲ့အမြင်တွေဖြစ်လာတယ်။အချင်းချင်းသစ်မြက်လာ။အချင်းချင်းချစ်နိုင်လာ။ဒါရင်သာမကောက်ကျမတို့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုမြင်တဲ့အမြင်တွေပြန်လဲပြီးတော့တက်မြက်လာတယ်။ဒီခါလေးမှာလူချို့တွေကပြဿနာတက်နေသူများနဲ့မဟုတ်ကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ်နဲ့ပြဿနာတက်နေ။ကိုယ့်ကိုယ်ကြည်မရတဲ့သူတွေရှိရဲ့။အချို့လဲကိုယ့်ကိုယ်မုန်းတဲ့သူတွေရှိရဲ့။အဲ့ဒီပြင်ဖခင်ခင်နဲ့တင်းနေကြတဲ့ဆက်ဆံရေးလဲပြန်လဲပြီးတော့တက်မြက်လိမ့်မယ်။ဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်နေ့တိုင်းခံစားရတဲ့သူဖြစ်လာမယ်။ဖခင်ခင်ချစ်ချင်းမြတ်တာတွေမှာနေ့တိုင်းသွာလာတဲ့သူဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ဟာလေလုယာ။
Amen. Pyad ke nanganore ma atat shin ma. Pyad ke nanganore ma ma shi de a ya ri ya ba ri le. Apai nga a ni ne, juma sat pi lo pyo twa chin ne. Pyad ke nanganore ma ma shi de a ya ri ya mao mai de ma shi. Pyad ke nanganore ma sarama na ye de go a alou lou lo me ya. Da jaw mo te mao mai yo chao sia ma lo. Ba ni ya chao le. Aim so mat lo ma chao ba ne. Juma aim so mai, aim mat the ma da kha de na so mao thau la. Pablo le so juma phaya ye naingan da phit de. Naingan ma tu de a twet chaung juma tu chao sia ma lo. American naingan da ri ya a cha naingan ma thuru twa de a kha ma. Thuru protection shi ye so thuru kaung kaung de. Thuru ye tan yong ne yo thuru twa lo shi ye. Be naingan ma be tin ba mu be lo khe thuru naingan da ti yak ko kwe ka be tha de a ya shi ne. Pi ma thuru naingan ye no upari a ya pyan le pi lo yin san ya da. Dilo be juma ro Pia the king, Nangandari, and in it Saramanak, which more a chow ya, mamma ho. Do it to go up, then poma, lolo, lumia. Lay out, Pama, Lutown, Lawever, my Lutown, Levy, Mele, Tango, Matima Kaya. Ame Pia the king, Nangan, nor Hema, Zadi at the Gori machine. Dajamutte has Zadi, Almiane, Dupianine. The Mette Nangan or Tema at the Shambura Lure, Nangan no ye, Uberi Dani at the Shambura Lure. Hallelujah. Pia can nang and or him a macaun a chinny, a pew muri machine. A jumbo nang and that yap pillion a choluria, a chin macaumusui, to what the gero, a nang and do tema at the shinny day to mahopus or jamar tia. Crea no pippy met to a nang and or jaw nominated crea and pitted. Pia can nang and or him a macaun a twig hori machine. Go a pit in a tree corry, go thing a lum in a tree corry, lurigo, macaum in a tree corry, lurigo, a ten day at tree corry, gombu machine at tree corry machine. Pia can hang an odem a macaun a pure sorry machine. Doesn't a janzaga a change, jamari a pure sonnet, but the piro. Cana cana don't then hara pit. That hang an oil principle pit and hang an noma, macaun a pure so machine. A change a dimpin pure a piake a lum ho. Pia can lure an inel and machine than a yamu pit. Pia can nang an orema, macaun and a long dam shoe. Saying along comes ama, a yayan, I counts argent, jam argent, she may look your tare. Pia can nang an orema, matiare, a musa machine. Pia can load it a murang at the yam yata. Say chaba, then nang an orema, she near do so ye. Pia get them yatas wa gongji believe. Amen, Piovan, Pia can yatali. Pia can at the yare. Lu chinchin khwe cha da mishi phaya yin naingan nor de ma chuma ru da jam lo ma khwe cha bo lu de lu phyu lu me ata yaw mo ma chi mi ma khwe cha ba ne tu a ata me lo so pyo tu nei na myo tu a ata phyu lo so pyo po pyo nyan na da pe da myo ma lo ya phaya ke naingan nor the ma mai ma yauk cha khwe cha da mishi phaya ke naingan nor de ma lu myo khwe cha da mishi tu a ro myama lu myo mo lo tu a ro kachin mo lo tu a ro kayin mo lo soe khwe cha mu myo mishi phaya ke naingan nor ga Pia can nang and all that along at Dambushi. Amen. Hallelujah. Pia can nang and all tema. Yendua, oh solo meow. Jama pine chow in it. Pia can nang and orema, bari, oh solo meow, lays well, Jama Piojane. Pia can nang and orema, yendua, oh solo meow. Saramanaka la biro chele lumia. A three territory maho. A major at them below territory tema, then tashin, a bay, bay, me ma, then tashin yale. Bay. Realms ma, be dimension ma the meta yenyale. Loka ye dimension ma the meta yere so no ene ye miare. Era sara ye name ye pite. Now the kuara enyama, a pinga, o solo mia, a pinga lo bure kama. Loka ye system ni, o solo mia. Earthen base system ne ma than she male. Namakune ne ne. Pia can nang and oik a deed or she. Pia can nang and oik a deed or ya, barile. Gem margin. Gem margins were an yoga ninja and bura mahobu. Healthy life go bura. Healthy lives are yoga kins and eboa. Yoga kins in the macau, con ane piwa eboa. Benia di my yoga machine would have met no mere ane as will lucilla. Then nang and oik down bobura lila bullet. Nang and oha, Pia can kadi beat hare. Ya ya nai kaumza chin ne jam margin shi mi chang jam margin so ra anayoga kin se yong da ma kaw khon a ne pi wa de atat da tin ye atwe khori sharp phit de tin ha ong naw ji lin ne sin za nai ne nyan ne pye song ne lout chin ne a ya ko lout pho yan twa energy shi de khon a shi de
အမြင်မှာခွန်အားနဲ့ပြေဝနေတော့သူဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဘုရားခင်နိုင်ငံတော်ထဲမှာအနာယောဂငြင်းချင်းဂတိတော်ရှိတယ်သင်ဘုရားခင်ကအနာယောဂတွေကိုသင်လိုက်မဆွေးရဘူးလို့ဂတိပေးထားတယ်ဘုရားခင်နိုင်ငံတော်ထဲမှာလွတ်မြောက်ခြင်းဂတိတော်ရှိတယ်ဘုရားခင်နိုင်ငံတော်မှာကြွယ်ဝခြင်းဂတိတော်ရှိတယ်အချို့ကခုချိန်ကြီးကြွယ်ဝခြင်းဆိုရင်ကြောက်နေတော့မယ် ကျွဲဝခြင်းဆိုဆရာမဆရာတို့ကအားဆရာကျော်ရှိွားတို့ဆရာစော်လေးအောင်တို့အဲ့ကျွဲဝခြင်းမပြောနေတာပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုအဲ့ဒါသာသမီတွေအတွက်ဘုရားရဲ့ဂတိတော်အရာရာ၌ကောင်းစားခြင်းနဲ့ကျမ်းမာခြင်းရှိမိကြောင်းလို့ပြောတဲ့ခါသင်ကျမ်းမဲကျမ်းမာခြင်းနဲ့ကောင်းစားဖို့ကြားတော့ကြောက်တယ်ဆိုရင်တော့တခုခုတော့မှားနေပြီ။တကယ်ဘလောင်ဘလဲခရစ်ရမယ်အဲ့ဒါဆို။တပိုင်းကိုယုံနေတပိုင်းကိုမယုံအ
A coot a mute or jar, a mute, yen on a cune lumio pit. Tomorrow, lolo mea. Chance our yones or appeal. Mayomus or kuma mione. Yones a horror wine, yomi did by mayona rum gown. Ame, Rayana comes a jill of bure kama. Then count it ain't any ame. Then count it gao si ame. Count it phone o kayame. Count it piatki, count jimming like a loans on them, boat the daddy, yawla lame. Ame dahabale, nanga no ye, cadidori pite. Jue watching, ow mienjin. ပစံရှိပြီးတော့ချွတ်အောင်မြင်တဲ့အသက်တာမရှိဘူးတာသမီးတွေမိသားစုတွေရှုံးနေနေအိမ်အောင်တွေကွဲအဲ့ဒါအောင်မြင်တဲ့အသက်တာမဟုတ်အောင်မြင်တဲ့အသက်တာဆိုတာခန္ဓာတိုင်းမှာအောင်မြင်အောင်ပြောတာအိမ်ဟောင်ရေးမှာအောင်မြင်မယ်လုပ်ငန်းမှာအောင်မြင်မယ်ပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးမှာအောင်မြင်မယ်ဘဝရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေအောင်မြင်တယ်ချွတ်ပစံရှိပေမဲ့ဘဝကကိုယ်တွားကျင်တဲ့ ကိုလှုပ်ချင်တာအမှုတော်ဆောင်ချင်တာဒါပေမဲ့အခုရောက်နေတဲ့ဘဝကတခုဖြစ်နေကိုလှုပ်ချင်တဲ့ရလှုပ်လို့မရတဲ့အခါဘာဖြစ်လဲစိတ်နှလုံးကညှိုးငယ်နေရအဲ့ဒါအောင်မြင်တာမဟုတ်အောင်မြင်နေဆိုတာကဖျားထားတဲ့လမ်းမှာအောင်မြင်နေတာမျိုးပြောတာအာမင်အဖျားခင်နိုင်ငံတော်ထဲမှာဖျားကတိတော်ရှိတယ်တင့်ကိုဖျားခင်ကအောင်မြင်ခြင်းပေးမယ်အဲ့ဒီပြင်ဂုံပြုတ်ခြင်းပေးမယ်ဂုံတရေပေးမယ်တင့်ဟာအော
kamaluria walu pire so ten tuye kamale walu piame. Amen. Hallelujah. Piyakan nanganoi kadiro shetan jimia lime. You will be great. Then tone pisiri abe great pibi then great mepilo mea. Then upiakan great pisime. Then own out their great pilime. Then own out Ichurega great pilime. Own out be macabu spiritual intelligence male then have great pilime. Spiritual male then intelligence pilime. Pioba winye ya male. Nga tore du pite. Winye ya ma sharp pitelu. The gay pia popia rinale redu. Pia loose agenario partner swallow nine edu. Amen. Yakolo lumio pite. Pia the king, palo dom laser out deep your any out light part of the tumu. Hallelujah. Harry Pimpia can tango. The gone a pee bilime. Cadillo she, Pia can nang and orima ten tashi. Pia can tell the gone a pee bime. Ebin te hapanda and she lame. E panda go toya me lang ule ti lame. You a jess she lame. Panda and she lame. Lurigo almost some poy under when you know your bait agent to go let them poma she lame. Deep in there that I'm a pinya she lame. Hallelujah. Daria barile. Piyadke nang and no ye. Cadillori. Piyadke nang and no rajamu yolong poji balujama. Pionida. Pajang is tomorrow, allow Gimari Cadidori, Shini Mara, and Nanganda, Mapitchene du Shila. A Nanganoi, a jam, Matichene du Shila. A Nanganorema, G Tabu and a Coco, Mananjene du Shila. Alumulumia, she gave it so not they had a ropinia and yellow epilame. But do I Nanganema, the machine gene du Shimale? Cookemaso, a young county Nangani Lurian to watch in jar. America Rulo, the gate. No, Gaba in Aji Nangani, Chandar and Nangani, Lu Dang and Nijin. Pajangle, any Nanganga, beat it, Nangandario, beat it, a queen yiddy, a yan ji malo, a chun Nangania, beat it, Nanganda, a queen yiddy, a yan nade. Did it gong in Nangadum, beat it, Nanganda, a queen yiddy, below down my jiddle. Hallelujah. Amen. Erin Nangan that day out, a nane. Mattia Queen out, Jesu or Chimama.
Tabemet Mati Benele Mnevane any nine and noye a chango Tibo yan a dra celebiro lilava nine and noye niya marigo tibo yan dralopa nine and otema atashima nine and that de yawe at we cone nine and that de yawe pioso moon nine and that de yawe sane the water nine and that de yawe can you check nine and that de yawe system nine and that de yawe purpose yiwe chene atashima Ame, ini nangan orang mati antara sini akama, tuha, tuat piang le lali me, tuh apa le, bawain jengah, tuat piang le lali me, piannya ini mah tuat piang le lali me, lune mu pungsan ini tuat piang le lali me, pounden sesan ini tuat piang le lali me, nangan ini siwa ini, wenyen ini, adui ekho, antara semu, yenje mu, alonha, tuat piang le lali me. Jadi mau pelajar kiri nangan orang bahasa Yehu biar mahupu Christians who are religious mahupu kingdom pade. Kritor ye nangan dogo di meja macam orang di town ni lah. Bahasa Yehu di town ni mahupu. Ame kritor ye aten dogo sura bahasa Yehu apa si terkubu mahupu kingdom pade nangan dogo pade. Ame. Hallelujah. Ajam lo ni ko mau maro di nengenon ni patut di message ko cuma di ni ma di mana wenga cene cuma not now yet di mana sepiro series ni ni cuma wenga doa ma pihde sepiro le nata ma pihat kian nuko berdoye di ni pun jari ayari doa cuma Jesus cima miro kanala cuma suit down ya pihat yang biar angkuro kuro ye nengenon ni ma cuno cuma dekai tiaw de nengenon dah tiaw pihcene dekai pawai ni de nengenon dah tiaw pihcene mati bene. Jenya melu songsong ni tu dia mau pihce mu, jenya si biru nangan dah dia awi aju, alung kan zaya ni tu dia pihce ne, alung mesu dah ya.